Vous avez perdu les 2 bâches, ils vont vous faire payer. Ouais, c'est ça qu'elle a dit. Il a dit qu'après, il va demander à. Oui, tu dis ça au gardien. Au gardien. Tu fasses une demande, mais c'est payant. Oui, c'est payant. Normalement, c'est 50 euros. Je crois tout comme ça parce que le mien, quand j'ai perdu le mien, c'est pas moi, c'est mon fils. On m'avait fait payer, mais je crois que c'était presque 20 euros, je ne m'appelle plus. Bon, maintenant, comme il a besoin d'argent, je vais te demander 50 euros. Hein. Ouais, ça c'est sûr. C'est ça. Tu as été pour l'emploi? Ouais, j'étais allé là-bas.